Wel, dyma ni yr ymwelwyr yn dechrau'r gêm felly, y Drenewydd yn chwarae o'r ddeir chwith. Smith ar gic hir, Robert yn ennill y peniad, tafliad gynta y prynhawn i'r Barri. Barri yn edrych am ei buddigoliaeth gynta o'r tymor, y tafliad gan George yn edrych am Halbert. Julian Harris yr amddiffynwr, ond y gyfle cyfneu Patton. So ni wedi chwarae 30 eiliad Patton! A mae'r Barri ar y blaen! Keenan Patton yn anfon Swindell y ffordd anghywir. A gôl o fewn y 30 eiliad agoriadol yma ar Barc Jenner am ddechrau i'r Barri. Swindell yn mynd yn uniongyrchol. Aaron Lewis i lan yno. Aaron Williams ar ochr y dy, os na gyfle. Sharp yn cael ei daro lawr fyna, mae dal yn rhydd ac Aaron Williams ar y foli ac am gôl! Aaron Williams yn sgorio ei gôl gynta yn y gyngred y tymor hwn. Prif sgoriwr y Drenewydd y llynedd, y croesiad o'r dde gan Sharp, a wedyn Aaron Williams, drychwch ar y dechneg, yn syth i'r gornel isa. Press y capten, digonedd o gyrff dal lan yno i'r Barri, yn gofyn am gico smotyn Saintsi sydd dal ar lawr. Chwarae'n man medde'r dyfarnwr Hugh Jones. Lock. Wel, yr ôl beniad gan Harris. Mae Ieuan Owen i fewn fan hyn, dyw e ddim yn cam sefyll. Ieuan Owen i fewn i'r cwrt Cosby. Reit ar dros y Patton! I rhwyd ochr yn unig. Ond unwaith eto, cam gymeriad elfennol yn y cefn gan y Drenewydd. Ond chwarae da gan y tîm cartre. Wilmot mewn ychydig o le. Heibio Lock yn fyr at Richards. Richards nôl at Halbert yn ei gadael i. Mae'n nôl at Halbert! O, ac arbediad dda gan Swindell fyna. Wel, y Barri dwi'n meddwl yn gofyn am gico'r smotyn. Ond na, medd y dyfarnwr. Smith at Oswell yn glir yn y cwrt Cosby. Oswell ar croesiad at Aaron Williams! A Drenewydd sydd ar y blaen. Reit ar ddechrau'r ail hanner. Oswell ar croesiad. A'r peniad ar y postyn pella gan Aaron Williams i ail gôl o'r prynhawn. Ishmael yn cael ei faglu, chwaraewch man med y dyfarnwr Ieuan Owen. Dyw yn can sefyll, digonydd o le i Owen i fewn i'r cwrt Cosby. Owen yn mynd amdani, ac ychydig heibio y postyn pella na. Ieuan Owen yn penderfynu mynd am y gornel ucha na, a doedd e ddim yn bell. Digonodd y le ar asgell dde, dyma le maen nhw'n mynd. A croesiad gan Press. Mae lan yn yr awyr, Halbert sydd o dan iddi. Ac mae'n gico smotyn medde'r dyfarnwr. Wel, y drosedd gan gapten y Drenewydd, Sutton. A wel, chwaraewyr y Drenewydd, maen nhw'n gegrwth. Halbert felly yn erbyn Alex Swindell yn y gôl. Alle fe ddod ar Barri'n gyfartal. Halbert ac am arbediad gan Swindell yn y gôl. Cic Oli Halbert, mi oedd hi'n sal rhaid dweud. Swindell yn mynd y cyfeiriad cywir. Richards yn ei lledydd i draw at Owen. Owen yn goffa troi nôl at Richards, angen croesiad fan hyn. At Oris, dyna chi arbediad rhagorol gan Swindell. Ar eilydd Rhys Schwank ar y foli. Chwarae teg y dechneg yn wych, ond arbediad rhagorol gael Alex Swindell i'r Drenewydd. Chydig o le i Press at George ar yr ochr draw. George i fewn i ganol y can, nôl at Patton ar ei drod dde, ac unwaith eto yr arbediad yn wych gan Swindell. Yr ergyd gan Patton yn mynd i'r gornel isa, ond Swindell yn ymestyn yn wych chwarae teg.